Bänken no vir kommen an do de Goal schéissen, dann ass alles an der Partie do dran. De Mike probéiert et do schéin dogéint ze halen. Dat bësse schwaach getoucht, Pingo do schéin an d'Mëtt bruecht, de Reaper natierlech do fir den Ugrëff an. An dat do ass de Kill vum Match vläit. Takumi vläicht e bëssen ze kuerz do. Jo. De Pingo natierlech mat där wonnerschéiner Post do. Ech mengen do waren se vill iwwerrascht, datt deen de Ball esou. Punkte vum Match. Wéi zum Beispill dat do, wou den Doria lo komplett duerchernee wor an de Ball net richteg rauskritt. Géif ee bal mengen, dass se e bëssi méi awer nervös. Awer se probéieren, se hunn hei erëm eng Chance vum Skadouche an. Oh do ganz geféierlech, dat war eng Art Poolshot oder ech meng Bees oder ween, iergendeen huet de Beyonce do nach ragebammt, jo ganz komesch, gouf zwar kee wierklech Poolshot awer et war. Gesäit bal sou aus. Pascal op den Hokom, Hokom schéisst, oh wat e Passpill! An dat war d'Äntwert. Se sinn net nervös, se sinn äiskal. Dat wor schéi gespillt. Pascal pro Hokom uviséiert, Hokom direkt prett gewiescht, huet d'Cookie Cat ausgespillt an natierlech keen am Goal bei den Rocket Lions. An spillt dee schéin aus, huet d'Chance an e geet och ran. Wat e Solo Play hei. Huet sech do gutt duerchgekämpft. Sech direkt mol zwee Leit gewicht. Jo ech mengen.